Ada Bung Leo juga ba Pantai. Tu nanti. Baik, dengan hormat kami mohon kesediaan Abang Leo untuk mencukupkan jasa kalau dia kedua. Biarpun sedikit, tapi kita sama-sama dapat. Ya, itu yang saya mau. Saya sangat berterima kasih kepada Bapak Ibu yang telah hadir pada malam hari. Jadi mohon kesediaannya untuk bertahan sebentar ya. Tuh lagi. Terima kasih.